Naingaton iti blue alert status ti Region 1 kapo iti bagyo nga Inday. Adumatan nga LGUs iti nangidiktura iti suspension iti klase. Detalye ti report ipaay ni PTV ISU intern James Dane Kunanan. Nangisagana ti provincial government ti Ilocos Sur iti 1,500 a family food packs kas panagsagana iti posible nga epekto ti Super Typhoon Inday. Pasat daytoy ti addangda iti panakapapigsa ti kinasagana da nga agresponde ti kalamidad tapno masalakniban ti biyag ken pagsayaatan dagiti umili iti probinsya. Naingatoy ti blue alert status iti Region 1 gapu iti posible nga epekto ti bagyo nga Inday nang rugi di kalman. Iti blue alert status nainginget ti monitoring ken koordinasyon dagiti ahensya ken tutukan da iti kasasaad ti panawen iti rehiyon. Naisagana mitlaingen ti assets ti Emergency Operations Center iti tunggal miyembro ti Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 1 para iti posible nga augmentation ken napartak ang mobilisasyon iti kanito akumaro iti sitwasyon. Gapupay laeng ti bagyo, nasuspender ti klase kadagiti sugmamano a lugar iti Rehiyon 1. Maipasigurado ti kinatalged ti tunggal estudyante ken manursuro. Itjay Pangasinan, nasuspender ti klase iti 23 a munisipyo. Iti La Union, nasuspender met 10 ti klase itjay Caba, Tubao, ken Santo Tomas. James Dane Kunanan, para iti Pagilian.